Ja siin on nüüd tänane kangelane ka, Kostja, palju on sünnipäeval? Aitäh. Noh, tundus, et tahtsid väga oma sünnipäeval seda väravat lüüa hooaja 7. Lõpuks ta tuli ka, kui suur kergendus see oli. Et tahtsime küll natuke rahulikumalt võita ja see värav ei olnud nagu kohustuslik, kui enne seda juba oleks juba 2 või 3-0, aga võib öelda, et see mingil hetkel oli väga võrdne mäng ja me väga palju võimusi luua ei suutnud mingil hetkel ja noh, Kalevil olid omad võimalused ja noh, õnneks nad ei löönud esimesel poole ja lõpus ja siis noh, natuke rahustasime seda mängu seda teise väraga. No tegite täna koosseisus päris mitmeid vahetusi ja oli antsite sellist rotatsiooni, samas tundus, et su sõber Kälimees Sanka ikkagi pani nii kõva plaani vastu, et ei saanud Kalevist kuidagi väga lihtsalt mööda. Ei, siin ainult kidusõnad võib öelda Kalevi treeneri kohta, et see areng poole aastaga selle noore meeskonnaga on ju väga nähtav ja soovin neile edu edaspidi, noh, kahjuks nagu mitte midagi isiklikult, ainult see töö ja käib niimoodi, et meil on omad eesmärgid, neil on omad, aga oli tõesti mingil hetkel meeldib vaadata vastast ka. No täna siis võiduga tõusite uuesti ka tabeli liidriks vähemalt kuni homseni sulle endal väravkirjas, kas saad nüüd natukene tähistada ka? No natukene äkki saab, on paar päeva puhata, et on praegu see nädal natuke kergem. Aga siis tuleb jälle huvitav periood, kus on vaja jõudu kokku panna ja kõik välja küll jätta, et selles väga pikka pidu ei ole. Aitäh, Kostja, nende juttudest, palju õnne veel kord! Aitäh!